E mercado laboral pa aña 2014 ta uno cu sin duda algun a conoce su retonan. Minister di Labor Dr. Andres Paul Croes a elabora awe riba e desaroyonan cu nos mercado laboral pa loke ta trata e aña aki, pero tambe ta duna aspectonan positivo cu ta premira pa trece cambionan den 2015. 2014 ta aña di diferente reto, unda nan den mercado laboral tambe. E cantidad di persona adicional cu a haya un trabou cu ta trahando na Aruba a subi di 52.517 persona pa 53.474 persona. Esaki ta un aumento di mas o menos 950 persona adicional cu ta trahando den mercado laboral na Aruba. Pa loke ta trata e cantidad di persona cu no ta trahando, esaki a conoce un aumento leve di mas o menos 0,5 pa 0,6%, locual lo yega e cifra di desempleo pa 2014 rond di 8%. Esaki, naturalmente, ta un proyeccion ainda, pasobra nos ta den espera di e cifra exacto cu lo sali for di Labor Force Survey, cu ta LFS, esaki ta arbeidsmarktonderzoek, na unda cu lo saca exactamente e cifra di desempleo pa 2014. Pero e proyeccion ta cu esaki lo wordo lo yega rond 8% pa 2014, cual ta un aumento leve di 0,5 pa 0,6% compara cu aña 2013, cu a cera na 7,6%. E motibo pa e cifranan aki? Well, ta varios. Proyectonan cu no a start den 2014, nos por menciona, por ehempel, un windpark Urirama cu a wordo meegenomen den e proyeccion. Nos tin un Hard Rock Hotel cu a wordo meegenomen na inicio di aña, den caso aki na mei 2014, den e proyeccion pa 2014, y banda di esaki tin algun otro proyecto mas cu a haya poco retraso. Y pa tal motibo, nos ta premira cu pa 2015 e efecto di diferente proyectonan aki, e impacto di nan ta hopi mas grandi riba nos cifra di desempleo. Y caba mencionando algun proyectonan aki, por ehempel, e hotel na San Nicolas, mencionando algun desaroyo den area di Palm Beach, mencionando tambe e Windpark Urirama, e Green Corridor, proyectonan cu mester a start den 2014, pero cu ta premira pa start 2015, nos kier pa 2015 nos cifra di desempleo lo baha kisas cu un punto porcentahe y yegando rond di 7%. Pa loke ta trata maneho di mercado laboral, esaki ta continua mescos cu na inicio di 2014. E proceso pa ricibi un eerste aanvraag pa drenta den mercado laboral ta pasa via di un scrutinio mas estricto pa asina nos baha e cantidad aki y pa aña 2014 ta premira un cantidad di 10% menos di prome permisonan cu a wordo otorga durante henter aña. Y pakico nos ta haci esaki, e motibo principal tras di esaki ta juist na momento cu nos tin un cantidad di entre 7,5 y 8% di desempleo aki na Aruba, ta importante pa trata na acomoda primeramente e mercado local na trabou y despues bo ta considera un opcion pa otro persona por haya funciona aki. Banda di esaki, ta importante pasa cu cifra di personanan trahando, si a conoce un aumento. Cifra importante, cantidad di personanan cu ta trahando adicionalmente a aumenta cu 1,8% di 52.517 persona pa 53.474 persona, cual ta indica cu e productividad di nos mercado ta subiendo. E grado di participacion di persona na nos mercado laboral ta subiendo, pero nos ta keda cu cierto retonan, pa loke ta trata proyectonan cu no a inicia, y pa 2005 nos ta premira cu esaki lo tin un impacto mas grandi riba nos economia. Pa Noticia Anochi, ami ta Simon. 2015 ta mira cu bastante proyecto cu ta pendiente na e momentonan aki lo cuminsa cu un fase di ehecucion, pa cual rason e cifra di desempleo lo baha y di personanan drentando den mercado laboral lo aumenta gradualmente.